Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no los hmo no kuv los piav ib zaj dab neeg no rau peb sawv daws tau mloog. Zaj no kuj yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus li thiab kuj yog ib zaj tshwm sim ntev ntev kawg nkaus lawm, kuj tsis paub tias tshwm sim rau lub xyoo twg lub sij hawm twg. Thiab zaj no los kuj yog ib zaj kuj tsis paub tseeb. Ob tug kwv tij kwv npawg raug zaj no los kuj tsis paub tias lub npe hu li cas, thiab tej zej zos los kuj tsis paub tias nyob rau qhov twg li. Zaj no yog ib zaj tau ntev ntev kawg nkaus lawm, kuv tsuas hnov lawv cov pog thiab cov yawg kwv piav rau peb mloog lawm xwb. Cia muab ntev ntev los lawm ces cia ua ib zaj dab neeg lawm xwb, kuj tsis paub tseeb tias zaj no tshwm sim rau lub sij hawm twg lawm. Li no hmo no kuv muab zaj no piav rau peb sawv daws tau mloog. Nyob thaum lub sij hawm ntawd, peb sawv daws tseem nyob pem tej roob los nyob pem puag pem tej toj siab xwb, thiab nyob tsis deb ntawm tej chaw ntawd los kuj muaj tej sawv daws ua zej ua zos nyob thiab, mus tsis deb tau ib hlis ib ob sij hawm ntawd kuj muaj lwm lub zos thiab. Ces thaum ko peb sawv daws kuj yeej muaj tej teeb yas zoo zoo taws lawm thiab, tab sis tsuas taws teeb, tsuas taws roj teeb xwb. Ces sawv daws kuj muaj teeb yas tib si, tab sis yuav tsum yuav tau roj teeb coj los tso hauv thiaj taws tau. Li thaum lub sij hawm ntawd peb sawv daws tseem ua neej txom txom nyem thiab, kuj tsis muaj sij hawm los kuj tsis muaj nyiaj txiag mus kav kiab kav khw thiab, kuj tsis muaj nyiaj yuav tej roj teeb ntawd coj los siv li. Ces yus yuav siv lub teeb yas ces thaum twg tsis pom kev kiag kiag lawm, tej ntawd yus mam muab coj los siv xwb. Ces yuav tsum siv txuag txuag xwb. Ces yog qhov twg pom kev ces yus yeej mus yus xwb, ho tsis pom kev thiaj muab lub ntawd coj los taws. Ces ob tug kwv tij kwv npawg no kuj muaj ib leeg lub teeb yas thiab. Ces nkawd kuj mus mus tom lawv lub zos tom tsis deb li, kuj xav mus li ib sij hawm ntawd. Ces nkawd kuj pom muaj ib co nyuam ntxhais nyuam qhuav hlob, zoo nkauj kawg nkaus, nkawd kuj nyiam nyiam thiab. Ces muaj hmo ntawd hnub ntawd ces nkawd txawm npaj, nkawd txawm sib tham npaj yuav mus tham cov hluas nkauj tom lub zos tod. Ces nkawd ua hmo noj tsuag tsuag, thaum twb tsis tau tsaus ntuj ntawd ces nkawd txawm nqa ib lub teeb yas, txawm da dej huv huv tej ntawd hloov ris tsho, ces nkawd txawm tuaj mus tom lub zos tod mus tham hluas nkauj. Ces thaum ko twb yog yav thaum yuav tsaus ntuj lawm, ces mus ntawm lub zos ko mus no tod ces yuav tau hla ib lub hav zoov tseem tsawv ntawd, loj tseem tsawv ntawd thiab mam mus tshwm Hmoob tej liaj tej teb ntawd mus no tom lub zos. Ces Hmoob ho ua teb ntawm ob lub zos ib ncig ntawd, ho tshuav koom hav zoov ntawd lawv ho tsis ua liaj ua teb txog, thiab cuag liaj teb ho txaus ua lawm lawv ho tsis qhib lub hav zoov ntawd ua liaj ua teb. Ces ob kwv tij txawm tuaj mus, ces tuaj yuav luag txog lub hav zoov ntawd xwb ces ntuj twb tsaus ntuj zuag zem zuag tseem tsawv lawm. Tab sis hmo ntawd kuj yog ib hmo qaim qaim hli kawg nkaus li. Li ntawd nkawd yeej tsis taws teeb li, nkawd tsuas maub li ntawd mus xwb yeej pom kev kawg nkaus li. Rau qhov qaim hli ces yeej yuav xav pom ib yam nruab hnub lawm. Tab yog mus cov hav zoov hauv kuj yeej muaj cov ntoo ntxoov tag ces kuj tsaus tsaus tseem tsawv thiab. Ces nkawd txawm tuaj txog lub hav zoov ntawd tab sis nkawd kuj mus hauv lub hav zoov hauv nkawd kuj tseem pom kev tseem tsawv ces nkawd kuj tsis tawm teeb li. Ces nkawd kwv mus zoj me ntsis, ces yuav xav txog nruab zoov ntag. Ces ub, cas ho hnov dab tsi luag khaub zim zuag zim zuag los pem hauv ntej los. Ces nkawd mus zoj me ntsis no has cas pom zoo cuag li ib tug tib neeg tsis luag luag ib re khaub nplooj, luag ib lub ntsis ntoo los na. Ces cov nplooj tsis, nws tsuas muab luag av tej tsis av ces nrov zig zuag zuag los li, taug txoj kev los tom lawv zos tod los mus tom lawv zos na. Ces ob tug kwv tij ntawd tseem ntsia zoj pem cas muaj ib tug nees los ib tug dab tsi tseem luag ib re khaub nplooj los pem los. Mas nyob rau hav zoov ces kuj muaj ntsis tsaus ntuj tseem tsawv ces ntsia deb deb no pem ces kuj tsuas pom ib tug dub nyo nyo los luag nplooj los pem los xwb. Ces nkawd kuj tsis xav dab tsi ntau, nkawd kuj xav tias yog twb neeg luag khaub nplooj los ua tsi xwb ces nkawd kuj mus nrom nroos lawm pem thiab. Ces nkawd kev mus ces nkawd ntsia ntsoov tus ntawd seb yog leej twg, cas ho tuaj txiav nplooj ntawd luag nplooj los na. Ces mus ze zus ze zus ze zus ces ntsia na, cuag nkaus txawv txawv tsis yog tib neeg lauj. Ces ib tug npaws txawm ib tawm hlo ntawd teeb ib kab teeb mus na, ub, cas tsis yog neeg, ho yog ib tug poj ntxoog tseem luag nplooj txog ntawd. Cas nkawd tso kiag teeb rau na tseem luag ib suab rau nkawd thiab mas yam tso ntxhais lauj. Ces pom kiag ntawd ces nkawd nres kiag lauj, ces ntsia kiag cas tsis yog tib neeg os, yog ib tug poj ntxoog xwb. Ces nkawd tso ntoo teeb ces tus poj ntxoog ntawd cia li khiav kiag mus nram qab ke lawm. Ces hnov, ces nkawd tso teeb kab kiag teeb raws, ces cia li kho kho no mus pub nram qab ke lawm. Ces ua nkawd ib ce xob tag li ho, nkawd nyiam ntsia ntsia xwb lauj. Ces txog ntua qhov ntoo kev ntawd ces twb mus txog tom zos thiab ces nkawd cia li ua tiag mus xwb. Ces dhau plaws ntawd me ntsis ces nkawd tso sam dhia lawm xwb lauj. Ces nkawd sib tw sib tw dhia ces thiaj mus txog tom lawv ntug zos. Ces hnov aub tsem zeg qees tom ntug zos tuaj. Ces txog zos ces nkawd thiaj li mam mam zos. Ces hmo ntawd nkawd thiaj mus nrog cov lawv cov ntxhais hauv lub zos hauv hais lus ib hmos thiab thiaj li thov chaw pw hauv lub zos hauv ib hmos tab pom kev. Ces tag kis thib hnub thib tawm saum nroog roob lawm ces nkawd mam los tsev. Ces nkawd los txog tom qhov chaw nag hmo nkawd ntsib tus poj ntxoog lawm cas res khaub tseem, res nplooj tseem nyob ntawd. Mas nkawd los txog ntawd nkawd tseem xauj tseeb tseeb res nplooj ntawd na, yog muab tes lov, tab res nplooj ntawd tus kav mas luaj li tej kos tsuas na, mas lov kiag lub ntsis los luag los tsis paub nws luag los muab tsi na. Ces luag ntawd ces nag hmo nkawd lawv tseem los sib phoom ntawd ces tus poj ntxoog cia li tso ris khaub ntawd khiav lawm. Ces nkawd los ntawd ces nkawd txawm los mus tom tsev lawm. Ces zaj no kuj tsuas hnov lawv cov laus piav los li no xwb. Lawv cov laus lawv piav ces lawv muaj tswv yim piav ces lawv piav tau zoo mloog kawg nkaus li, tab sis kuv kuj tsuas muab piav raws nkaus li ib yam kuv yawg qhia piav rau kuv xwb. Li no zaj no kuv tsuas muab piav los xwb no xwb, peb mam sib ntsib mloog dua rau lwm zaj.